Lapha ku verse 1 to verse 17. Verse 1 to verse 17. Nkosi yamakhosi, siyakudumisa, siyakudumisa, Masifunde uverse 1 to verse 17. Page number 848. Wathi edlula wabona umuntu owayeyimpumputhe kwasekuzalweni kwakhe. Abafundi bakhe bambuza bathi, "Rabi, ngubani owonayo, lona noma abazali bakhe, aze azalwe eyimpumputhe na?" UJesu waphendula wathi, "Akonanga yena noma abazali bakhe, kodwa ukuze kubonakaliswe kuye imisebenzi kaNkulunkulu. Ngimele ukusebenza imisebenzi yongithumileyo kusesemini. Buyeza ubusuku lapho kungesebenze muntu. Ngisekhona ezweni, ngingukukhanya kwezwe." Eseshilo lokho wafela amathe emhlabathini, wenza udaka ngamathe, waninda amehlo ayo ngodaka. Wathi kuyo, "Hamba uyogeza echibini laseSilowami," okuhunyushwa ngokuthi othunyiweyo. Yamuka-ke yageza, yeza ibona. Ngakho abakhelene nayo nababeyibonile phambili iyisinxibi bathi, "Akusiye lo owayehlezi enxiba na?" Abanye bathi, "Nguyena." Abanye bathi, "Qha, kepha ufana naye." Yena wathi, "Nginguye." Base bethi kuye, "Pho amehlo akho avulwe kanjani na?" Waphendula yena wathi, "Umuntu othiwa uJesu wenza udaka, wagcoba amehlo ami, wathi kimi, 'Yani eSilowami ugeze.' Ngaya ngageza, ngabona." Bathi kuye, "Uphi yena?" Wathi, "Angazi." Bamisa kubaFarisi lowo kade eyimpumputhe. Kwakuyisabatha mhla uJesu enza udaka evula amehlo akhe. Khona nabaFarisi futhi bambuza ukuthi ukuthole kanjani ukubona. Wathi kubo, "Waninda amehlo ami ngodaka, ngageza, sengiyabona." Ngakho abanye kubaFarisi bathi, "Lona kaveli kuNkulunkulu, lokhu engagcini isabatha." Abanye bathi, "Umuntu oyisoni angazenza kanjani izibonakaliso ezinje na?" Kwaba khona ukwahlukana phakathi kwabo. Verse 17. Khona baphinda bathi kuyo impumputhe, "Wena uthini ngaye?" Lokhu evule amehlo akho na? Yathi, Ungumprofeti. Sicela ukuthi silesibongo leso. Baba wasezulwini, siyabonga Nkosi izwi lakho malithole indawo enhliziyweni, emqondweni, emphefumulweni, emoyeni. Ukuze ngalo Nkosi kwenzeke lokhu izikhathi zonke nezinto zethu. Konke kusicela ngoJesu Nkosi Msindisi. Manje Nkosi. Amen. So esikhathi esiningi amaJuda ayekholelwa ukuthi ukugula kuhambisana nesono. Amen. Well, they were not wrong. Babe bebengekho wrong ukuthi ukugula sometimes kuhambisana nesono. We do have amavesi afakazela lokho. When you look at the Lord, chapter 11 in the book of Corinthians, uthi uMpostoli Paul, abanye benu niyagula ngenxa yokuthi nidla isidlo ngokungafanele. Amen. Meaning they were committing sin in the Lord's Supper. Then lokho kwakubayenza ukuthi bagule. Now we also know ukuthi if you follow in the book of Chronicles, we had a story also that was revealed encwadini ka uprofeti uIsaiah ukuthi there was a king kaIsrael okwakuthiwa uNkosi uHoziya, owathi inikezwe umyalelo ukuthi ayifanele ingene endaweni yobupristi omkhulu, okuyindawo ebizwa ngeungcwele ngcwele yona, kodwa yangena ngenkani. IBhayibheli lisitshela ukuthi as a result yaba nesifo sokuhlobo yaze yafa, meaning it is possible that umuntu agule eguliswa isono. We also know ukuthi not only isono, but kunezimo uNkulunkulu azidala or azivumele empilweni yabanye abantu ukuze abonakalise amandla akhe. Amen. So namhlanje we are going to talk about just that. Amandla kaNkulunkulu ayabonakaliswa empilweni zethu. Amen. NgoJesu Kristu inkosi. Now even we go further, siyazi ukuthi uMose wabizwa uNkulunkulu wamthumela eGibhite, but sizwa futhi uNkulunkulu ethi, "Ngiqinisile inhliziyo kaFaro so that ngizokhipha abantwana bakwaIsrael ngesandla sinamandla, so that they may know that I am God." Now clearly uNkulunkulu wasebenzisa uFaro intentionally ukuze amandla akhe azobonakaliswa. Amen. So sometimes indeed a person can get sick because of his soul. We may not know ukuthi isono, in fact thina we won't know ukuthi uguliswa isono, but isono siyagulisa. Amen. Now this bring down issue of the day today ukuthi now lithi iBhayibheli uJesu was passing. Amen. As he passed by, we are not told ukuthi bedlula kuphi, but kuthiwa wayedlula wayesebona leyo ndoda. Amen. Now as edlula ebona indoda, there's something that engifuna siyibheke. Into yokuqala engifuna sikhulume ngayo namhlanje, imisebenzi kaKristu. Amen. Now he was passing. Although we know previous chapter we are talking about him who okade ene debate namaJuda, but this time, meaning it seems like he was leaving. We're not sure ukuthi is at the very same following day or when, but we are told that he was on his way. But what is clear ukuthi uJesu was always at work, wayenza umsebenzi, and he was not going to pass indoda eyayidinga umsebenzi. Le ndoda yayidinga ukusetshenzwa because yayinenkinga. Now Jesus was passing by. Amen. And there was a question raised when labantu bebona le ndoda engaboni, abafundi bakhe, and they asked the question, bathi, "Mfundisi, ubani onile phakathi kwakhe okanye abazali bakhe ukuze le ndoda ingaboni?" Owadala ukuthi le ndoda ingaboni. Now, you see, let me just give you this little illustration. When I come to KZN, I realize kunegama lomuntu o-disabled elisetshenziswayo ka-KZN. Basebenzisa amagama amaningi for different people, but lawo magama interpreta almost the same understanding yamaJuda lesinayo. Like umuntu one-albinism kuthiwa weshama. Now it means they believe ukuthi umzali wakhe uyashama, lelo gama liphuma lapho, and which is sometimes a very wrong, not sometimes, always being a wrong understanding. Ubizwa ngesishama. Now it's understandable ukuthi they believe ukuthi there must be something wrong umzali ayenzile ungathola ingane nje. And even to the Sotho people, they use some insulting name for abantu aba-disabled. So bathi motho ke sehole, and then like sehole is goes and then uNkulunkulu ushaye abazali ukuze lo muntu abe nje. So those were the things that are very painful in our society, and it's sad because abantu, they believe izinto ezi-negative over abanye abantu using the name of the Lord, but bakufanele bakhole izinto ezi-right using the name of the Lord. They don't. Amen. So the disciples nabo babenomqondo ofanayo, babebona le ndoda engaboni, bathi ubani onile? Ngabe abazali bakhe bonile okanye yona le ndoda ebonile ukuze ingaboni? Amen. Now this was a very tricky answer. Bear in mind ukuthi le ndoda izalwe ingaboni, and nabo bayafakaza bathi ukuze izalwe ingaboni. Now how can possibly the man ozalwe engaboni can be associated with the son? But you must understand there is a little bit thin line between ama-doctrine awu-two la efanele wahlukanisa sonke. The doctrine of sin isifundisa ukuthi umuntu uzalwa esoni because eyinzalo ka-Adam. Amen. But in this instance, of course, sonke siyabona nabo abafundi bakaJesu bebebona. Now they thought there must be a specific sin that may have maybe done by abazali or yena lo muntu qobo lakhe. Now lokho kusilidela ekutheni nabo bawubuze lo mbuzo with less calculations, because probably they would have asked one part of the question to say ngabe abazali bakhe bawonile na, since lo muntu ezalwe engaboni, meaning ezalwa akabanga nethuba lelo ukuthi angayenza into e-worse ukudlula wonke umuntu. Amen. So that ukuthi angaboni, because that will say God is double standard. How can sonke sizale sizone sibone yena yedwa? So but maybe the relevant question here could be abazali bakhe ngabe bawonile na? But let us hear ukuthi uJesu uresponda kanjani. Amen. Then Jesus answered, "It was not that this man sinned or his parents, but that the works of God might be displayed in him." Amen. No. Le ndoda ayonile futhi nabazali bayo abawonile. But lokho kwenzeke ukuze imisebenzi kaNkulunkulu ibonakaliswe kuyo le ndoda. Amen. But bear in mind, le misebenzi ezobonakaliswa izobonakaliswa kubani? Not kule ndoda. To the people abazobe bebona lesi senzo esenzakale kule ndoda. Now Jesus was at work ukuthi abantu basindiswe. So Jesus had to play and demonstrate the power of God in our lives ukuze izwe libone ukuthi impela uyiNkosi. Amen. So the Bible tells us ukuthi Jesus responded like that, ukuthi no, le ndoda le ayina nto ethize eyenzile e-worse or neither abazali bakhe, but kube nje so that umsebenzi uzobonakala. It seems like to me ngabe uJesu was aware ngesikhathi, ngoba kuthiwa wayedlula. But was is it intentional ukuthi adlule ngalapho? Because it seems to me wayeyazi ukuthi le ndoda ikhona lapha, since already esho ukuthi le ndoda yayibekwe kuleso simo, knowing ukuthi that day I will come and display my power. Amen. So sometimes it happens that a person uyahlupheka, ubhekana ney'nkinga, but the Bible teaches us that maybe you mustn't give up, because iy'khathi ey'nje kungenzeka ukuthi zibekele ukuthi uNkulunkulu azoveza amandla akho ngawo. Amen. Well, I don't know what you are going through. Maybe you struggle with work, maybe unama family issues, maybe you are not doing that well esikoleni, but the Lord God knows, and at the right time uzoveza amandla akhe ngawo. Amen. But you must also know ukuthi it is up to him, because uJesu is not always, because literally iBhayibheli, not everyone was healed by Jesus ngalezo insuku zakhe, but kulabo uNkulunkulu owayefuna ukuveza amandla akhe ngayo. But this means abanye, they will be healed by faith, ngokuthi babone lokho okwenzekile. Amen. Then they believe in Jesus. So it is possible that it is you who is in the position of suffering. Amen. But Jesus will use you ukuthi izwe libone. So I do believe ukuthi by the very faith that umKristu, already uNkulunkulu usebenzisile ukuthi amandla akhe abonakaliswe kuwe. Amen. Why? Because you were born a sinner. You are not born a Christian. Amen. Sonke sazalwa siyizoni, but angeke saba yizoni forever, because it was for this reason that Jesus came to save us. Otherwise, if we were perfect people, uJesu wayengeke azehle ezulwini. So meaning we were here for that very same purpose, that Jesus may come azobonakalisa amandla kaNkulunkulu Baba kithi. Amen. So we must believe these things. Amen. Ukuthi that is why umhlabelele ethi, "Ingakho ngicula ngihlabelele, ngoba uJesu wehla wangiphakamisa." UJesu wehla so that azobonakalisa amandla akhe kuwe. Amen. You are not a worse person. Amen. You are not a terrible, most terrible person. Even if you are, don't worry. Maybe you are for the reason that one day uJesu will come and change your life so that izwe lizobona amandla akhe. Amen. For we have know ukuthi, uthi umpostoli Paul, for we know ukuthi ivangeli alizange kuphela ngamazwi, kepha ngamandla amoya oyingcwele. Why the power? So that azobonakaliswa kubantu. Amen. The gospel did not only come with words, but with the power of the Holy Spirit. What is the power of the Holy Spirit? That abantu bangaboni bayabona. Amen. Abafile bayavuswa. Impumputhe ziyabona. Labangahambi, lithi iBhayibheli, bayahamba. Those are the power of the gospel. But lawo mandla azobonakaliswa ngathi ezweni. Amen. Azobonakaliswa. You see, God is at work. And his work will be revealed through his church. Because asizalwanga sonke sisosontweni. Asizalwanga futhi endlini lezi esikhonza kusona. Sazalwe somewhere ebhedlela wakuxele yonke uhlobo lomuntu. Some of us at some point empilweni zethu sasihamba amathaveni. We not even attending church. Maybe abantu bebesibuka bethi, "Hey, waze washawa umama ukuze ingane incane kangaka ingaze ibonakala amathaveni." Amen. Mhlawumbe abanye bakuthiwa, "Hey, yaze washawa umama, lengane sengazi imithi incane kangaka." But it was done so that by this day masusindisiwe, uNkulunkulu abantu bakubona bathi, "Nalokhu yazi lengane kuthiwa yabe ithina 15." Amen. But But look at her today. Jesus has changed. Wenze umsebenzi kuyena so that inkazimulo kaNkulunkulu izo reveal kuyena. Amen bazalwane. So the work of Jesus Christ is to show and reveal the power of God the Father empilweni zethu. Amen. That is the work of our Lord Jesus Christ. Awufunde u-12 chapter 12 uJohn 37 to 41. Kepha noma bezenzile izibonakaliso ezingaka phambi kwabo, abakholwanga kuye, ukuba izwi lika-Isaya umprofethi ligcwaliseke, alikhuluma lokuthi, Nkosi, ngubani owakholwa ngokushumayela kwethu? Ingalo yeNkosi yambulelwa bani na? Ngalokho babengekholwa ngokuba u-Isaya washo futhi ukuthi uphuphuthekisile amehlo abo, wayenza lukhuni inhliziyo yabo, funa babone ngamehlo, baqonde ngenhliziyo, baphenduke, ngibaphulukise. Amen. You see, Isaiah is prophesying about Jesus. Uthi uNkulunkulu uthi ngaqinisa inhliziyo zabo namehlo abo ngawavala so that bangaboni so that bazophulukiswa. Why God wants that? Amen. Because uNkulunkulu wayefuna sazi ukuthi we are saved by grace, not by us. Because if we were sakwazi ukuzenzela, uNkulunkulu wayenza ngamabomu, even if there was maybe a slight possibility, but uNkulunkulu wavala ngisho indlebe zabo ukuze bangali, so that when Jesus comes they may be saved, so that sizothi, amen, it is by grace we have been saved. Amen. It is by his power we have been saved. It is by the work of Jesus in the cross we have been saved. Amen. So we must know ukuthi umsebenzi kaJesu Kristu kithi ukusiphulukisa, amen, through all the challenges of life, ukuze impilo zethu zibonakalise amandla akhe ezweni lobumnyama. Amen. Now let's continue, and then we must work the work of him who sent me while it is still day. Night is coming when no one can work. Amen. Uthi kumele ngenze imisebenzi yalo ongithumileyo kusakhanya, because seleza isikhathi somnyama la ngeke ngisasebenza khona. Now Jesus was talking about his present time esasemhlabeni, so that by the time eya esiphambaneni yonke lamandla asebonakalisiwe. Amen. Because we know ukuthi the last powerful miracle was Jesus being resurrected from the dead. Amen. That was the last work of God through Jesus, ukuthi uJesu wavuka ekufeni. But before that difficult time of the cross, Jesus had to work while it is still the day. Man, nebandla bazalwane, we still have to work njengoba kusakhanya. Athi uPostoli Paul, as the day is approaching. Amen. So we mustn't find silly excuses to work. We mustn't. It's not easy. Nobody said it will be easy, but we must work while it's still day, for our Lord Jesus Christ wasebenza. Amen. So we must not make excuses and say, "But I can't go, but I can't do." But no. Just do, just go. The Bible said, "Let us go and make disciples." Amen. Amen. We must be partners noJesu Kristu since naye esemsebenzini. Amen. So we must be partners noJesu, sibambisane noJesu, because we are called to be partners with him. But another thing, now we look at the miracle itself. Uthi, "As long as I'm in the world, I am the light of the world." Amen. Having said these things, he spit on the ground and made mud and saliva. Then he anointed the man's eyes with the mud and said to him, "Go wash in the pool of Siloam." Amen. Which means Said. Now notice this thing. UJesu wenza something extraordinary. We don't know why echuza ukwenza ngale ndlela because siyazi ukuthi kwezinye indawo ekhuluma izwi kuphela. But this time lithi iBhayibheli wathatha udaba. Amen. Wafela amathe kulona walixova waselibeka emehlweni akhe. Wasethi hamba uyowasha edabeni laseShilowa. Amen. Okusho ukuthi the sent othunyiweyo. Amen. Now lithi indoda yenza njalo. Now some theologians try to find out le mystery ukuthi why uJesu wayesebenzisa le miracle. Bagijimela kuGenesis chapter 2 verse 7. But the creator was recreated again. Remember umuntu wayenziwe ngesihlabathi solwandle. And after lithi iBhayibheli uNkulunkulu wambheka the man was perfect. Amen. But at this time umuntu akasekho perfect because lithi iBhayibheli bonke bonile in Romans chapter 23 balahlekele inkazimulo. Amen. In Romans 3 chapter 3. Amen. Meaning at this time sonke sonile but uJesu was displaying the sign of restoration. Ukuthi I will restore a man, I will recreate the man. As we know also ukuthi kuHezekiya uthi kuHezekiya makavuse amathambo awumileyo. Jesus bring them back to life. He recreate his creation. Amen. Lithi iBhayibheli ahluma inyama. Amen. Ahluma imsipha. Wasethi prophesy over this bone. Kuthiwa asuku. Now Jesus also, I mean our Lord God was proving that in the later days uzokwazi ukubuyisela abantu esimeni sabo. Meaning there will be a time la mina nawe sizobe singanasono. That is why umbhalo uJohn athi ngoba siyazi ukuthi mhla wavela siyakufana naye. Amen. So Jesus will restore us. Jesus will recreate us. Amen. Bazalwane. So this was a very powerful demonstration of power of recreations, power of restoring. Amen. Ukubuyisa abantu, ukwenza abantu kabusha, abayenze babe ngabantu abalungileyo, abantu abangenasono, abantu abangasoze baphinde bafe, abantu abangasoze baphinde babone ukuhlupheka, abantu abayophila ebukhoneni bakhe, abe inkosi yabo, babe ngabantu bakhe. Amen. This is the work of Jesus in the world so that amandla akhe abonakaliswe kumina nawe. Amen. So we know this is important. But I want also to pay attention. Not only Jesus saying hamba uyogeza, uthi hamba uyogeza edabeni ekuthiwa othunyiweyo. Now why was this important? Lelo daba linikwe lelo gama. But still now Jesus was saying, now be aware, I am the one who is sent by God to you. I mean, that was a very powerful apocalyptic communication. Talking by signs. Jesus was communicating by signs. So kuthiwa le ndoda then he went there. Lithi iBhayibheli wageza then wabona. And then what happened? Number two, the neighbors saw the man. Amen. Amen. Aba neighbors, they saw the work of Christ. That's number two. Number one, we're looking at the work of Jesus. Now, number one, sibheka imisebenzi kaJesu Kristu. Number two, lithi omakhelwane bayibona imisebenzi kaJesu Kristu. Bayibona phi? Ngale ndoda. Why? Because le ndoda yayingaboni ukuze umsebenzi or amandla kaNkulunkulu abonakaliswe ngayo. Indeed, abantu bawabona amandla. Now let's see then what is the reaction. Amen. The neighbors, verse 8, the neighbors and those who had seen him before as a beggar were saying, is this not the man who used to sit and beg? Some said, it is he. Others said, no, but he's like him. He kept saying, I am the man. So they said to him, then how were your eyes open? Amen. Now, uJesu mayesewenzile. Usewenzile umsebenzi, inkazimulo iseyibonakaliswe ngale ndoda. Lithi mayiphindela emuva, abanye bambheka bathi, "No, hey, sengathi le ndoda ebengaboni, kwenzakaleni?" Kuthiwa abanye bathi, No, ngathi akuyona." Kuthiwa yena wathi, "Hayi, nginguye." Bathi, "Awusichazele, kwenzakaleni?" Amen. They saw the work of Christ. Now let me ask you the question: ngabe abantu bayayibona imisebenzi kaKristu kuwe, or you only make claims? Because ufundisi is talk about something is interesting on Islam to say it's another story to make claims to usindisiwe, but are you living like a person osindisiwe? Are you acting like one? Ngabe izwe, ngabe omakhelwane bakho bayayibona yini imisebenzi kaKristu kuwe na? Ngabe abazalwane okhonza nabo bayayibona imisebenzi kaKristu kuwe na? Ngabe there is that thing, there is that glory, there is that inkazimulo ethi abantu mabekubona bacabangisise kahle ngalo Jesu Kristu? It's a very important question, because I always say Jesus is not only our Lord and Savior, but futhi he is our mirror, uyisibuko. Oh, we must always stand in front and look at ourselves, and then if we look at ourselves through Jesus, we will know ukuthi abantu babonani ngathi. Now the question is, after you have done that, ngabe abantu omakhelwane bakho bayakubona na uKristu? But you see, this man, it was very clear ukuthi he's a new man. They saw him ukuthi yena uyena, but khona into bathi, you see that akuyena lo simbone ehleli lapha engaboni, ecela, meaning at this time he was no longer a beggar. Amen. What he used to be before, are you still that thing? I don't know what they used to call him. Amen. But have you changed? Or ngabe abantu they no longer call you what they used to call you? Amen. For we have all nicknames. We have even ama nicknames thina sesibizwa ngama besingawazi thina, ngoba abantu besihlelo besibiza ngama based on izinto abezibona kithi ngaleso sikhathi. Amen. But when Jesus came, he did the work in you. Ngabe leyo msebenzi iyabonakala na la uhamba khona? Ngabe leyo msebenzi iwubufakazi? Hallelujah. Ask yourself that question. The neighbor saw the work of Christ. Interesting, yeah? When Jesus does the work, inhloso yakhe ukuthi leyo msebenzi ibonakaliswe. Uyenza kubani le msebenzi? Uyenza kuwena, uyenza kumina, uyenza ebandleni lakhe. Ngabe ibandla lona, after all, liyabonakala na ukuthi uJesu Kristu umsebenzini, or we still have petty issues? The issue that James athi, "Yini le eyenza ukuthi nixabane nodwa nabazalwane? Awubona yini na umhobolo sezinhliziyweni zenu?" Yathi singama ukhuluma namaKristu uJames encwadini yakhe, uthi na yini le enixabanisa yodwa? Akuyona imihobolo esenhliziyweni zenu na? Amen. Abesethi, "Ngikhombise ukukholwa okungenamsebenzi, mina ngizokukhombisa ukukholwa okunemsebenzi." Because if umsebenzi wenziwe kuthina, imisebenzi fanele ibonakale kuthina. Amen. That is why uJames athi ukukholwa okungenamisebenzi kufana nokukholwa okufileyo. Amen. Uthi, can you, amen, call the brother and say, "God bless him," but nibona ukuthi lo muntu ulambile, nina nithi, "Hayi, uNkulunkulu akambusise," nimsende away, ningamnikanga sipho? Uthi ngabe ukukholwa na lokho? Amen. So imisebenzi yethu kumele ibonakale, njengoba uJesu Kristu enenhloso yokuthi lemisebenzi mayibonakale. Wakusindisa uyisoni, wakusindisa ekufeni, wakunika ukuphila so that izwe lizobona imisebenzi ngawe. Amen. Ngabe leyo misebenzi iyabonakala na kuwena? Amen. Well, let me make this another simple example. Just couple of us, I always talk about this. Labantwana laba, they were that age. Amen. They come there, sihlala lapha ema-quotation, and then we teach them and sibanika ama-chips and then they go. Abantu bayababona njalo babengena, bayababona babephuma nama-chips. I think that time people said, ah, we don't know ukuthi wenzani. Now maybe today njengoba sikhonza lapha emnyango abanye bayeza abanye bayeza uthi ayikho izwi likaThabisile. Now they know Jesus has worked at him. Amen. Jesus has worked at him. A couple of years ago, Nana already know ukuthi he will train these kids. UJesu waqala wasindisa yena. UNana he didn't know why uJesu wayemsindisa. But today wayesindisa so that imisebenzi yakhe izobonakala. Amen. That's how it works. Amen. That's how it works. I was saying another example ngithi wena ngisindiswa the 2000 angangamazi umfundisi Nzuza. Umfundisi Nzuza wayesakwena mina ngisakwena. Then waba umfundisi before mina. Amen. Nobody knows ukuthi why waba umfundisi. But waba umfundisi so that azogcoba mina. That's how it works. When Jesus called you and changed your life, you also go and change others' life. That's how umsebenzi kaJesu will be revealed in you. Amen. Uthi uAbraham, come out of your country. Shiya abantu bakini. Ngizokuyisa ezweni ongalazi. Abesethi ngiyakubusisa. Kodwa uyakuba isibusiso. Wonke imindeni yomhlaba iyakubusiseka ngawe. Meaning when uMelchizedek ehlangana noAbraham, Abraham did not say, "Hey Melchizedek, I'm Abraham, the servant of God." Lithi iBhayibheli uMelchizedek wezwa ngalokho uAbraham akwenzile. Lithi waqiniseka waseza kuyena mayembona eza wathi, "Oh Abraham." Amen. Makabongwe uNkulunkulu. How did he know ukuthi uAbraham indodana kaNkulunkulu? Uzwe imisebenzi namandla uAbraham aphefumile kwezitheni zakhe. Uthi bheka uNkulunkulu wakho unikele ngezitha zakho esandleni sakho. Lithi iBhayibheli wonke amakhosi aseKhanana bamazisa uAbraham, bamhlonipha. Not only did bamhlonipha, bahlonipha noNkulunkulu wakhe. Because whenever uNkulunkulu enza umsebenzi kumuntu, ufuna ukuthi the neighbors, amen, see ukuthi what God has done. Now lithi iBhayibheli noRahab naye mayezwa ukuthi abantwana bakaIsrayeli baye baseduze ebona ipayi kuthi uthi kubona, lalelani, ngizwile uNkulunkulu wenu akwenzile ngani eGibhithe. The power of God was revealed through uIsrael. Then abantu bathi sesizwile ngoNkulunkulu wenu. Amen. uIsrael waya eGibhithe for this reason, so that uNkulunkulu azoveza amandla akhe kuwe. Amen. So again, as we move forward, ngabe abantu babonani kuwena? Amen. Now, not only that Jesus changed this man's life, but another thing is this man also testified. Amen. He was not quiet. Listen to what the man said. So he said, "I am the man." So they said to him, "Then how were your eyes opened?" Listen to her. He answered, "The man called Jesus made mud and anointed my eyes and said to me, 'Go to Shiloh and wash.' So I went and washed and received my sight." Amen. The man gave testimony about Jesus. Do you talk about Jesus? Bazalwane, ngabe niyahamba nikhulume ngoJesu? I used to preach ebhasini. Ngisebenza emhlaba. I used to preach ebhasini. Laligcwala abantu esibadala sasiqhamuka eMountain, kunendawo ekwathi kuthiwa kuseMountain. Qhamuka amaXhosa kakhulu. So I don't know, asibadala sisemakolo. Laligcwala uze baligcwele ungakwazi ukunyakaza kanje. Ume kanje uphintshe omunye la usekele ngawo omunye kanje ugcwele ibhasi. Kodwa I'll find a space and preach. Ngivele nekhaya. But you know what I did like this day? Ngesikhathi nihamba lafeli liphume eMount. Ngaqala ngene West Ham uma laba sebenza ematheni bayehla loluphungu lo mshumayeli. By the time liyodlula ko Sanford finish ngala ko Plaza. Hawu sekwehlile abantu sebehleli phansi. And they used to turn around and what, as I was testifying about Jesus. Now, do you testify about Jesus? No, so that I used to just come, thinking. Ngabe sengikhuluma ngembhobho. No, mbhobho is nothing, but any believer can take this mbhobho and then mbhobho away. I will preach the gospel. Because as long as ngine voice, nginobufakazi, what stop me? But the question is, what are you doing? Amen. Siyabusile. Uyaxoxa ngoJesu esikoleni. Usayikhumbula lezi ncwadi engafundisa zebhayibheli. You see, you testify. Amen. You testify. Lithi le ndoda abantu bathi kuyona bathi tell us what happened. Uthi the man called Jesus. Amen. Before ekhuluma ngestory, the man called Jesus. Bear in mind ukuthi legama elithi Jesus lithi the Savior. Le ndoda ebizwa ngumsindisi ithe, amen. He not only give them the account of what happened to him, but how it happened, the exact word nalamazwi asho uJesu Kristu awubufakazi bale ndoda obugcwele. Amen. Ubufakazi buyafuneka bazalwane, ukuthi then I receive my sight. Noma lento ukuthi manje sengiyabona, lithi iBhayibheli one of the days uJohn wabona uJesu wamkhomba wathi nansi imvana esusa izono, kuthiwa abafundi bamlandela. But then lithi iBhayibheli when times were tough, uJohn eseboshiwe wangabaza kuye lo kade etshela abantu, kuthiwa wathumela esejele wathi no, ake nihambe nimbuzele yena ukuthi uyena yena yini na. Amen. Kuthiwa abafundi bakaJohn bayehla bafika uJesu efundisa, bambuza bathi, Master, we are sent by our Lord uJohn uthi asizobuza ukuthi ngabe uyena yini na ekade simlindele, the Messiah. Uthi uJesu Kristu wathi lalela-ke, hamba utshele uJohn ukuthi abangaboni bayabona, abafile bayavuka. Amen. The man received a sight. This is a testimony that was supposed to be given to John. Hamba utshele uJohn ukuthi abangaboni bayabona, meaning uJohn mayezwa lo mlayezo uzoba nesiqiniseko sokuthi indeed imisebenzi kaNkulunkulu uyaqhubeka ngale ndoda engayikhona. Amen. Because you see, when John he saw Jesus, uthi the kingdom, uthi repent, the kingdom is at hand. He understood that uJesu came to work the work of the kingdom of God emhlabeni so that abantu bazobona amandla kaNkulunkulu. Amen. The opposite. But you see, ngesikhathi uNkulunkulu ebusy esebenza empilweni yakho, ngesikhathi uNkulunkulu ebusy ebonakalisa amandla akho, not only the good neighbors will see, but even the enemy of God will see. Now I like the story of Job. Lithi iBhayibheli uma amadodana kaNkulunkulu ingelozi zifika ziziveza phambi kaNkulunkulu, kuthiwa noSathane wayekhona naye wabonakala ephakathi kwabo. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu uyabuza ukuthi manje wena uqhamukaphi? Lithi uNkulunkulu uthi kuyena uSathane uthi ngiphuma ukuzulazula ebusweni bomhlaba. And then the Lord asked, did you see my servant Job? Meaning nesitha siyabona. Then listen to Satan. Uthi no, I know Job, but it's just because ummele ngenxeba. No, when you think Jesus is at work kuwena, no Satan naye ukhathazekile ufuna ukwenza something. Now listen, now abaFarisi babezwa lezi ndaba. Now the problem begins. Yeah? Then they brought a man to the Pharisees who had formerly been blind. Now it was Sabbath. It was Sabbath day when Jesus made the man and opened his eyes. So the Pharisee again asked, how had he received his sight? And he said to them, he put mud on my eyes, and I washed and see. Some of the Pharisees said, this man is not from God, for he does not keep Sabbath. But others said, how can the man who is a sinner do such signs? Amen. Now you see, Satan usengene kubaFarisi. They rush. To play down the clear power of God. Amen. uNkulunkulu wenze amen. Wonke umuntu uyabona ukuthi hayi umsebenzi kaNkulunkulu le. But abaFarisi bathi hayi no woman ayenze ngesabatha. You see, people will always question insindiso yakho. People will always question ukuthembeka kwakho kuNkulunkulu. Amen. People will always have something to say, but listen, don't be discouraged because oyenzile umsebenzi kithi uyakufikisa ekugcineni. Uthi uPaul, ngithembeka nayo nalento yokuthi he who begin the work in us shall bring it to a finish. People will question you. People will ngabaza you. Let me tell you something about you, about me and you. You know, people, they have a tendency to assume. You know, if you know me, mina, I've done one thing in life. Angimhluleki, angigive up umuntu. Noma ngayizinto wesangana, ngathwaswa mthethe, but in my own space bethi but uNkulunkulu umuntu wakho lo. Wena wazi ukuthi uyaphi naye. So you must always have that mentality. But abaFarisi, they already seen something negative. AbaFarisi, they already like, no. Lo muntu lo, no. Asiyamgabaza. When Jesus do the work in us, Satan will always interfere. Amen. Uzohlezi ephazamisa umsebenzi. But our third point is the knowledge of Christ. The knowledge of Christ. Now already, this man has testified what the man called Jesus. Now abantu sebayazi ukuthi who is Jesus? Now, a man with power. Now another thing, but how can a man who is a sinner do such signs? But no, Jesus is not a sinner. Ngoba uNkulunkulu mayenza imisebenzi kuwe, abantu they will not only see imisebenzi kaJesu Kristu kuwena, but they will know Jesus. I mean, there are people who does not know Jesus. But ngolokho wena okubonakalisa kubona, abantu bazomazi uJesu. Amen. They will know. You know, on Friday when we were sinemvuselelo, khona bedlula lapha umfundisi Ishumayela besemnyango. And then I went, hey, unamanga, amanga la. You know, badla imbamba. You know, badla imbamba. Ukhuluma into eningi. But you see, not only badla imbamba. You know what? They don't know Jesus. They may hide ngegama uJesu, but abamazi ngendlela thina esimazi ngayo. But when they see imisebenzi ewena uyiveza kubona enjengoKristu, they will know Jesus. Amen. Now people say, no, he cannot be a sinner because we have seen what he has done. Sesibonile akwenzile. Therefore, asingeke sithi lo muntu lo uyisoni. Uyisoni kanjani umuntu enza imisebenzi emihle kangaka? And then listen, they said again to blind man, what do you say about him since he opened your eyes? He said he is a prophet. Amen. Not only abantu they know this is Jesus, but also le ndoda isebazi ukuthi this is not just a man, he is a prophet. Amen. He is a prophet. Now, when the power of God is revealed in us, the knowledge of God also will be revealed through us. Amen. Abantu bazazi uNkulunkulu ngathi ngomsebenzi awenzile kithi. That is why that we as sinners, Jesus came so that imisebenzi yakhe izobonakaliswa ngathi. Amen. Imisebenzi izobonakaliswa ngathi. It's important. Now it's important. Now they ask the question, and what do they say? What do you say about him? Now maybe the question, it is up to you today. What do you say about Jesus? Ungubani uJesu? Because I do remember even Jesus himself, he once asked le mbuzo kubafundi bakhe. Uthi abantu bathi ngingubani? Bathi abanye bathi uElijah, abanye bathi umprofeti, uthi nina nithi ningubani? Jesus, it was important ukuthi abantu bamazi. And Jesus wanted to make sure ukuthi abantu bamazi. And abantu bazomazi uJesu if you testify. Amen. If you reveal and tell your story about Jesus. Amen. So we must know uJesu and then You must so another thing, bazalwane, the knowledge of Christ is very important because you see le ncwadi kaJohn yabhalelwa lokho ukuthi simazi uJesu. Read for me again, it's a great reminder. Chapter 20 verse 30 to 31. So we know ukuthi kungani uMpostoli John wasibhalela le ncwadi. Verse number Chapter 20 verse 30 to 31. 20 to 21. 30 to 31. Izibonakaliso ezinye eziningi uJesu wazenza phambi kwabafundi bakhe ezingalotshiwe kule ncwadi. Kodwa lezi zilotshiwe ukuba nikholwe ukuthi uJesu unguKristu, indodana kaNkulunkulu, nokuba nikholwe nibe nokuphila egameni lakhe. Amen. You see, it's important. The knowledge of Christ. Amen. Lezi zinto lithi uthi umpostoli ziningi ezinye izinto uJesu owazenza ezingekho la. But lezi ezila zikholela ukuthi simazi. Amen. Ukuthi unguKristu. Uyindodana kaNkulunkulu. Ngokumazi sibe nokuphila. Amen. The knowledge of Christ will bring us to eternal life. Amen. Ongazananga noJesu ngeke abe nokuphila. Now ukwazana noJesu kubalulekile. That is why the biggest question is that who do you say Jesus is in your life? Ungubani uJesu? Amen. Ungubani uJesu? Conclusion. Imisebenzi kaNkulunkulu ibonakalisiwe kithi ngabantu nokuthi uJesu ungumprofeti and uJesu uwukhanya, uJesu uthunyiwe ukuzoyenza umsebenzi kithi. Now if unenkinga, nikeza uJesu ithuba empilweni yakho. Uma unama challenges, no, give Jesus a chance so that azobonakalisa amandla akhe kuwe. If unokungabaza ngezinye izinto, nikeza uJesu ithuba ukuze amandla akaJesu azobonakaliswa kuwe. Amen. Now I like umpostoli Paul now in closing. Let's read now Corinthians, 2 Corinthians 12. 2 Corinthians 12, chapter 9 to 10. As we close. Verse 9 to 10. Yathi kimi, umusa wami ukwanele, ngokuba amandla ami apheleliswa ebuthakathakeni. Ngakho kunalokho ngijabulela ukuzibonga ngobuthakathaka bami, ukuze amandla kaKristu ahlale phezu kwami. Ngakho ngenamile ebuthakathakeni nasekuphathweni kabi, nasekusweleni nasekuzingelweni, nasekubandezekeni ngenxa kaKristu. Ngokuba uma ngibuthakathaka, yikhona nginamandla. Amen. You see, it is a very, very powerful statement. Uthi umpostoli Paul, he had a challenge. Wayenesifo esithile, but usebenzisa i-apocalyptic language ukuthi ngineva, uthi wayeneva enyameni, but abantu abazi bathi it was not necessarily kwakuyisisho asisebenzisayo, but kukhona inkinga yayinayo esinga Paul ayichazanga. But uthi I prayed for this 3 times, singakhuleka kathathu ngithi le liver malisuswe kimi, but uJesu bayaphendula ukuthi no, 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 ngokuba umusa wami ukulingene. Amen. I don't need to remove that. You can survive even nalelo, but through my grace. Amen. Now uPaul says, now sengiya understand. In fact, sengiyajabula ukuthi nginalokuthaka, ngoba uma ngimthaka amandla kaNkulunkulu angaphezu kwami, and uma ngimthaka yima nginamandla kuye. Amen. Ngoba ngesinye isikhathi uma sinamandla ezweni simthaka ey'ntweni zikaJesu Kristu, kodwa uma simthaka ey'ntweni zezwe, kodwa kuJesu Kristu sinamandla, because we know that the power of Jesus Christ is upon us, and the power of Jesus Christ has revealed Christ into the world, and so the world knows Jesus God. Amen. Now through this blind man, abantu bakholwa ukuthi uJesu, he is the prophet. Amen. So what do people know about you? Amen. Ngabe abantu babebheka, they don't see Jesus, or babebheka, they realize ukuthi there is Jesus in your life. If that's the case, mzalwane, I challenge you. Pray to Jesus. Jesus, veza amandla akho kimi so that ngizoba ubufakazi. Amen. Veza amandla akho. I remember umthandazo kaHannah in the book of Samuel. Lithi iBhayibheli, he prayed for a son. Very long time. But one day wayesethempelini ethandaza, lithi uPriest Eli wambona, wathi, "Nkosikazi, wahlala njalo udakwa iwayini, kwenze njalo leka nini iwayini?" Kuthiwa wathi, "My Lord, I am not drunk, but ngibalisa iy'nsizi zami kuNkulunkulu." Then kuthiwa u-Eli wasithi, "Makube njengoba ufisa." Then lithi iBhayibheli, then Hannah began to pray, wathi, "uNkulunkulu, if you give me a son, I will give the son to you that he may serve your people of Israel." Amen. Meaning, if ungibusisa mina, I will give the glory to you. Meaning, le ngane ngizoyidedicate kuwena. That way, people will know that you gave me the son that I never had. And through the son, you will serve the Lord. Amen. So now we must learn, bazalwane. Let us give our life fully to Jesus, so through us, the glory may be revealed. Amen. When we worship, glory to God. Amen. When we attend, just when you come to church, know ukuthi it is a service so that abantu may know. Amen. Probably that's why siyibika lezi ey'ngaka, asifuni ukuthi abantu bengezwa ukuthi siyakhonza, so that they may know that we worship Lord. Asisukumele sime ngeenyawo as we worship Him.